desde esta atalaya improvisada, recogiendo y viviendo como mías vuestras ilusiones y emociones, que inundan este marco inconfundible como lo es nuestra Plaza de Santiago. Estoy convencida de que podréis entenderme, pues al igual que todos vosotros y vosotras, siempre he vivido este día tan entrañable desde ahí abajo, desde donde ahora mismo os encontráis. Villena, mi querida Villena, hogar que por azar el destino eligió para mis padres. A ella llegaron para vivir un futuro incierto y fueron recibidos para quedarse. La vida les demostró que en verdad uno no es de donde nace, sino del lugar en el que es acogido y aceptado, querido y respetado como un villenero más. Villena, tierra que me vio nacer, aquí viví mi infancia, mi adolescencia y mi juventud, y emocionada, aquí vivo hoy mi plenitud. Es mi intención compartir con todos vosotros que lo único que he tenido que hacer para estar aquí es sencillamente entusiasmarme, aún más si cabe con la mayor de mis pasiones, nuestras apreciadas fiestas, entusiasmarme también con mi profesión en el ámbito educativo y asumir el compromiso de llevarlo a cabo de la mejor manera posible y con total dedicación, al igual que he llevado adelante otras responsabilidades a lo largo de mi vida, como hija, compañera y madre. Asimismo, mi labor como docente ha marcado las señas de mi identidad, a la vez que la fiesta y la familia, ejes centrales de mi vida, han contribuido a conformar la persona que soy. Estos meses atrás los he vivido exultantes de alegría, de preparativos ilusionantes y sobre todo llenos de hondas y sentidas emociones. Infinidad de recuerdos, de sentimientos desbordantes que vienen a mí, pero sobre todo uno en especial: orgullo. Orgulloso de mi pueblo, ciudad hospitalaria y abierta que acoge. Orgulloso del legado de su historia, de la que aprendemos y su patrimonio del que gozamos. Orgullosa de sus fiestas, que durante más de casi 2 siglos han ido modelando nuestra idiosincrasia y nuestras tradiciones. Orgullosa de ser la 12ª mujer que tiene la enorme dicha de pregonar estas maravillosas e irrepetibles fiestas, declaradas de interés turístico nacional y que en breve estoy segura de que lo serán de interés turístico internacional. Once mujeres que me han precedido y exaltaron nuestra ciudad y sus fiestas, con sentidas palabras para poner de manifiesto todas y cada una de sus bondades junto a emotivas remembranzas. Orgullosa de sus gentes que hace ahora 32 años supieron apostar por la participación activa de la mujer en nuestros desfiles. Tengo que proclamar que la mujer desde siempre ha vivido y sentido la fiesta. Es más, ha formado parte de ella, tanto desde dentro como desde fuera.
Así y todo, sin ella, nuestras fiestas no serían las que son en la actualidad, pues la mujer ha sabido como nadie perpetuar la tradición y transmitir los valores a las futuras generaciones. Orgullosa de mi comparsa, pionera en cambiar sus estatutos en enero de 1986 para permitir la incorporación de la mujer en la participación activa de las fiestas. Vienen a mi mente recuerdos de un 10 de septiembre de 1987, cuando 3 amigas fuimos a la comparsa a inscribirnos como socias. A pesar de que la quietud y la soledad embargaban sus calles, tras las intensas y exhaustas jornadas festeras, fue un motivo de celebración. Podíamos ser socias de pleno derecho de nuestra comparsa. Mucho tiempo ha pasado, sin embargo, todavía estos recuerdos se me antojan muy vividos en mi memoria. Y ni qué decir tiene que el año de vivencias inolvidables que compartimos esas 38 mujeres realistas a fin de diseñar y preparar lo que sería nuestro traje y primer año de desfile, forjando lazos de amistad que al día de hoy aún perduran. Resaltar, como no, la tenacidad de otros grupos de mujeres que estuvieron desfilando en grupos alegóricos, ofrendas, boatos, durante los años en los que se les tenía vetada su participación como socias activas con plenos derechos y no podían desfilar como un bloque más de festeras. Tened por seguro que me identifico plenamente con todas ellas y creo también que ellas conmigo. Os invadirá el mismo sentimiento de gratitud que aflora en mí para con todas estas osadas pioneras, audaces precursoras y luchadoras infatigables. Y quiero, por descontado, resaltar la figura de esos hombres que apostaron decididamente y sin ambajes por la mujer, apoyándonos y considerándonos sus iguales. Ocho, número infinito, mágico, 88. Año que nos proporcionó ese logro de poder realizar lo que tanto tiempo anhelábamos. Nos enseñó a descubrir la búsqueda del equilibrio y tomamos la conciencia personal que estábamos listas para transformar y desarrollar nuestro mayor tesoro, nuestras fiestas. Armonizamos en un todo nuestros desfiles y las mujeres pudimos sentir esa sensación sin igual de lo que era su primer desfile un día 5 de septiembre. Orgullosa de haber sido la primera mujer en desempeñar el cargo de presidenta en nuestras fiestas de moros y cristianos, acogida como una más por los diferentes presidentes que conformaban las directivas de las distintas comparsas. No en vano, me enorgullece más todavía el ver que ese número se ha engrandecido hasta el día de hoy. En consecuencia, no debemos olvidar la inmensa suerte de las generaciones actuales por tener una continuidad con la mujer en todas las etapas. Desde aquel momento, todos somos uno. Nuestras fiestas se han enriquecido cualitativa y cuantitativamente, porque estas
han crecido gracias al trabajo y a la ilusión de todos y todas, pero sobre todo a esa trabazón entre tradición y cultura que se construye con unas experiencias de las que participamos los festeros y las festeras. La fraternidad y el hermanamiento en comparsa, ese ritual al vestirse, la unión familiar cuando se sale a desfilar el día 5 y todos sus componentes lucen los mismos colores, juntos, al encuentro de sus compañeros o compañeras de fila, de amigos y amigas, aunque con una misma alegría e ilusión, embargándoles la misma emoción. El primer desfile, la entrada. Nuestros entrañables valores festeros, esos reencuentros siempre dichosos, esos momentos de buen diálogo y de amena conversación, esas charraicas con las que disfrutamos durante esos días, sin mirar el reloj, dejándonos llevar y complaciéndonos de instantes compartidos como no podemos hacerlo durante el resto del año. Las ocasiones de sentarse a la mesa, esos almuerzos en las comparsas, degustando las viandas de nuestra tierra, compartiendo con nuestra familia festera todas las anécdotas de esos 5 días. Vivencias que evidentemente poseen como hilo conductor a la protagonista indiscutible de nuestras fiestas y en su honor se realizan, a nuestra querida patrona, cuya devoción se transmite ya desde la infancia, de padres a hijos. Y es que este 2019 lo estamos viviendo de modo muy intenso, al poder acompañar a nuestra morenica durante todo el año por hallarse en la iglesia de Santiago. Del mismo modo, hemos sido partícipes en romerías que por circunstancias adversas se han venido realizando por toda nuestra ciudad de forma extraordinaria, por calles y barrios que no son habituales en su recorrido, gracias a la inestimable organización de la Junta de la Virgen. En estos días reviviremos nuestro pasado a través de las extraordinarias embajadas recreadas en un marco incomparable como es el Castillo de la Atalaya, que otea desde sus almenas el discurrir de nuestra historia y se pondrá en valor la rica impronta de Al-Ándalus en Villena, las calles estrechas y serpenteantes del Raval, las bóvedas almohades del castillo, la antigua mezquita sobre la que se construyó la iglesia de Santa María, la indumentaria al estilo morisco de la Virgen, los trajes festeros. Y cómo no, nuestra querida Mahoma, que mañana día 6 se erigirá cual triunfo de las huestes moras. En cambio, el día 8, las tropas cristianas ganarán la guerrilla, despojándola de su victoria, y fieles a la tradición, la entregaremos a nuestros vecinos de Biar, como símbolo de hermanamiento y amistad. Y os aseguro que durante nuestras esperadísimas fiestas, todas las vivencias y sentimientos serán comunes para todos y todas. Moros viejos o estudiantes, moros nuevos o marinos corsarios, marruecos o contrabandistas, realistas o maseros, nazaríes o ballesteros, bereberes o almogávares,
piratas o cristianos. Vivencias que Alfredo Rojas, allá por 1954, plasmó en palabras las sensaciones que cualquier festero siente un día 5 y que, si me permitís, me gustaría recordar. Estamos a día 5 y es por la mañana. Déjame que viva el momento con ansia. Déjame que vibre al sentir la cercana alegría que ronda mi alma. Respeta el silencio, no me digas nada. Si acaso, si puedes, haz que se detenga del mundo la marcha porque dure siempre. Porque no se vaya este leve instante de unidad perfecta en tiempo, colores, sonidos, aromas, matices. Estamos a día 5 y ¿qué sería de la fiesta sin público? Mi más sincera y profunda admiración tanto a vosotros, vecinos y vecinas de Villena, como a las gentes que nos visitáis durante estos días grandes, porque ocupáis vuestros asientos en sillas y tribunas, contemplando los diferentes desfiles y nos mostréis vuestro deleite en forma de generosos aplausos, extensiva también a aquellas personas que por enfermedad o distancia seguís cada acto festero a través de la televisión, haciendo más llevadera la imposibilidad de vivirlos in situ. El directo y el calor. Estamos a día 5 y ¿qué sería de la fiesta sin los profesionales que velan por nuestra seguridad y nuestro bienestar? Agradecerles su impagable labor para que durante estas jornadas podamos disfrutar sin sobresaltos y todo pueda discurrir con absoluta normalidad, pues sin ellos no sería posible. Estamos a día 5 y ¿qué sería de la fiesta sin música? Esas notas que se entrelazan para crear intensas sensaciones evocadoras que se transforman en pura emoción, a veces incluso contradictorias, alegría e ilusión por el reencuentro, alborozo por lo que se va a vivir, tristeza por los que estuvieron y ya no están, nostalgia por los que se encuentran lejos. De hecho, la música es la esencia misma de la fiesta, esa melodía cadenciosa en su marcha mora al desfilar, ese paso marcial en las marchas cristianas o esa alegría del paso doble. La fiesta del paso doble está por comenzar. La apertura de nuestra banda municipal de música y el cierre por la Sociedad Musical Ruperto Chapí. Con ellas, las bandas de poblaciones cercanas nos hacen vibrar al son de maravillosas composiciones creadas por ilustres autores. Las fiestas son la mejor representación de nuestra tradición y cultura, son la mejor imagen de nuestra ciudad y merece la pena un esfuerzo por y para mejorarla y de este modo embellecerla. Es por ello que la Junta Central de Fiestas ya está inmersa en esa gran algarabía que es la organización de los desfiles, junto a las directivas de las 14 comparsas. Villena tiene mujeres y hombres inteligentes y si bien un libro ayuda a avanzar, una buena educación ayuda a resolver las desigualdades de la historia. Orgullosa de mi profesión,
porque mi experiencia como docente a lo largo de 33 años